croeso i gyd ydi sesiwn gynta Pebyll Cymdeithasau Eisteddfod Genedlaethol 2025. A ma' hynna berthnasol, deud y gwir, at sôn am arloeswyr fyddwn ni, felly os da ni'n arloesi fan hyn o ran y Steddfod, byddwn ni'n sôn am arloeswyr Plaid Cymru. Mi fydd y rhan fwyaf sy'n wedi bod yn gwylio newyddion a pethau felly yn ystod o wythnos dwytha, mi fyddwch yn gwybod petai chi yn yr Eisteddfod union gan mlynedd yn ôl ym Mhwllheli, y byddai chi wedi bod yn edrych ymlaen at un peth o bosib. A mi oedd 'na boster mawr yn cyhoeddi cyfarfod mawr cyhoeddus yng Nghapel y Gledyddwyr Pwllheli, ac o'n 'na nifer o bethe o'dd o'n boster eitha effeithiol o'i gyfnod a deud y gwir yn egluro be' fydde'n digwydd. Dadleinir ynddo bolisi'r blaid sydd i achub Cymru. Felly, job bach, dim lot o drafferth fan 'na. Croeso mawr i bob Cymro a Chymraes. Dim probleme PC a gofod bod yn ofalus y fechterne, croeso i bob Cymro a Chymraes. Ac wedyn, yn berthnasol iawn i'r cyfarfod yma hefyd, bydd sôn am y cyfarfod hwn tra bo'r genedl. Felly yn amlwg, da ni'n neud yn rhan bach heddiw i gyflawni'r broffwydoliaeth yna. Ond yr brawddeg sy'n gwirioneddol berthnasol i'r hyn da ni'n ei drafod heddiw ydy'r brawddeg nesa, anerchir gan wir blaenaf y genedl. Os da chi sylwi ar genedl yr enw fanna, anerchir gan wir blaenaf y genedl. A ma' hynna'n hollol berthnasol i'r hyn da ni am 'i drafod, sef fel y gwelwch chi, merched sefydlu Plaid Cymru. A diolch fel arfer wrth gwrs i'r archif wleidyddol am gynnal y digwyddiad yma sydd becad yn digwyddiad blynyddol. Ond ie, merched Plaid Cymru, a yma, dyna gyfrol, os na beth chi wedi gweld sy'n barod, dros Gymru'n gwlad, hanes sefydlu Plaid Genedlaethol Cymru. Ond mi fydd yn pwyslais un arbennig ar y menwod. I welwch chi, mae'r ddau sy'n gyfrifol am y gyfrol ydi Arwel Dwpl a Gwen Gruffydd. Gwen, mae'n debyg sydd wedi bod yn gwneud y gwaith tyrchu'n yr archifau ac yn y blaen, yr ymchwilydd par excellence a disgrifio Arwel ohoni hi. Do wir, Dario? Do. Mochyn bawb cymryd ar ôl y trybl, sy'n geisio yn tamlu. Ie. Dyna oedd disgrifiad Gwen, ma' hwn bat yn mynd ar ôl y trybls ac arla ddim i dita nhw, no, na fo. Ond ma' Gwen yn olygydd yn y ganolfan uwch yr Yrbydd Cymreig a Cheltaidd, ac peth arall yn dagrasol am ei chefndir ydi bod hi'n dod o ardal y chwareli, a fel y gwelwch chi nes ymlaen, mae hynna'n arwydd o cael hefyd. Wel, mae Arwel wedi gwneud enw iddo fe hun bellad yn un o hanesu'r blaena cenedlaetholdeb a hanes Cymru yn y cyfnod diweddar. Mae o hefyd wedi bod yn dychanu y pethau hynny. Falle mae'r gyfrol fwyaf perthnasol i'r un da ni i drafod heddiw ydi i gofiant o i Lewis Valentine, sef un o wir mawr sefydlu Plaid Cymru. Ond un o'r bethau sy'n wahanol am y llyfr yma, mae o'n canolbwyntio ar fi oedd yn arwain at y cyfarfod hanesyddol nhw ym Mhwllheli. Rhoi llawer iawn o'r cefndir, falle, ac yn llenwi'r darlun tu cefn i hynny. Ond hefyd, am y tro cynta, deud o beth, dwi'n meddwl, yn rhoi sylw i o leia tair menyw oedd yn wirioneddol allweddol yn hanes sefydlu Plaid Cymru. Ac ar hynny, da ni'n mynd i ganolbwyntio. Ond cyn troi at nhw, sy'n licio i'r ddau jyst roes i'w ddarlun i o be oedd yn digwydd yng Nghymru ar y pryd, felly. Ac un o'r bethau trawiadol, dwi'n meddwl, yn y llyfr, ydy pwynt sy'n cael ei wneud yn weddol gynnar, ydy ma' pobol ifanc oedd yr rhain. Da ni'n meddwl, da ni wedi gweld y lluniau Lewis Valentine, Saunders, DJ, ma' nhw gyd yn eu 60au, 70au yn y blaen. Ond mae'n rhaid i gofio, mae pobol ifanc oedd yr rhain, ac oedd o'n gyfnod ifanc hefyd. Oi, a fel mae Dylan yn dweud, oedd hwnna'n un o'r prif gymhellion gyda i sgwennu hwn. A torri drwy'r ysydeb o bobl, mae'n rhyw lluniau sipiad i a gwyn, mae bobl ifanc bywiog ac ymateb cenhedlaeth newydd o genedlaetholwyr oedd sefydlu'r blaid yn 25. A'r cefndir cyn hynny, bron o Dylan yn grybwys, ydy diriwiad neu diflaniad Cymru Fydd
o'dd wedi ymgyrchu dros ymreolaeth drwy'r Blaid Ryddfrydol, a ryw adwaith yn erbyn hynny hefyd o sefydlu'r Blaid ymysg y bobol ifanc yma. A o'dd y bobol ifanc yma hefyd wedi mynd trw samchwar rhyfel mawr, a wedi dadlithio'n llwyr yn be o'dd yn genhedlaeth hi wedi adael iddyn nhw mewn ffordd. Hefyd o ran merched, fel o'dd Dylan deud cyn i ni ddechrau siarad, yn dod gan ferched ddim y bleidlais, cychwyn cael y bleidlais ar ôl y rhyfel mawr na merched. Felly ma' 'na ar i weld nes ymlaen rhai o'r merched ni'n drafod, oedden nhw'n ymgyrchu yn wleidyddol oherwydd bod ganddyn nhw ddim llais mewn etholiadau na byd fel yna ynde. A be am sydd yn ehangach na hynna hefyd o ran be oedd yn digwydd yn y beth yn digwydd yn rhyngwladol yn doedd ac yn y blaen, oedd o Feimar yn yr Almaen yma gan beth? Oedd. Yn y cyfnod yna, yn 20 gyntaf ugeinfed ganrif, mi o ganddoch chi, o'ch chi'n cael y chwilio bron Rwsia yn 1907, oedd gennych chi dwf yr asged dde ethafol a dir mawr Ewrop, ond hefyd yn fwy agos ato ni, mi oedd rhyfel annibyniaeth Iwerddon, a dwi'n meddwl fydden ni orbwysleisio effaith y rhyfel yn Iwerddon, neu rhyfel annibyniaeth yn Iwerddon, a'r mesur o ryddid ymilliodd Iwerddon yn y 20 yna, ar y genhedlaeth yma o bobl ifanc, ond gweld bod na bosibiliad i wlad Geltaidd, neu y wlad oedd yn rhan o'r ymerodraeth Brydeinig dorri'n rhydd, neu'n rhan o'r rhydd, beth bynnag. Gwen, wyt ti wedi bod yn syrchu yn yr ac i gael, oes na deimlad fel yn y math o swp ti wedi bod yn ei ddarsen, yn bod na rhywbeth yn digwydd? O, yn sicr, mae'r cysylltiad efo Werddon, mae sawl un yn trig amser yn Werddon, mae sawl un o'r llythyra wedi i gyrru o Iwerddon. Un o berched yn sôn amdani hi, o'n i'n deud gyna, oedd arwel, mae'n treulio lot o amser yn Werddon, mae llythyra hi ar bapur pennawd gwahanol westau, oedd arwel ddod o lle dwy'n y papur o di. Mae'n amlwg bod y cysylltiad yma fo Werddon yn gri iawn, mae'n bere fi dod gynnyn nhw, dewi, yn y cyfnod yma. Mi ddown mi nôl at yr argon yn sicr, ond awn ni at y cyd-destun uniongyrchol wan, ta oedd yn arwain at y cyfarfod mawr yma. Mi oedd Cymru Fydd wedi dod i ben yn ddiwedd y ganrif gynt, ond oedd na ddatblygiadau wedi bod, oedd na sefydliadau Cymreig wedi cael eu sefydlu, doedd. Ac oedd na phobl yn dal i sôn am bethau fel hynna'n lywograeth. Oedd, mi oedd na nifer o, falle trwy'n i ddechrau fod ryw sefydliadau diwylliannol, os oedd yn arwain at un o'r merched yma. A merched dyn ni'n ganrif, oedd Mudiad Cymru Fydd i chwyd hwbl. Roedd brwydr datgysylltu'r eglwys wedi hennill i bob pwrpas, ond oedd hwnna'n chydig bach o damp sgwib er gweithio fod yn byrchu tambaidd y fiol, a sydd ddigwydd yn ddiffwt. Ond mae'n werth dweud, oedd hwnna di meddiannu gwleidyddol Cymru ys degawdau ynddo? Oedd. Ond eto i gyd, roedd na deimlad cyn y rhyfel mawr yn sicr ar ôl, oedd hunaniaeth Gymreig ar draed, a hefyd bod yr iaith yn edwyno hefyd ynde. Ond fyswch chi ddim yn meddwl hynny, o feddwl yr holl faen y mudiadau man yma oedd yn tyfu fel madarch ar draws Cymru. Gan gynnwys efo enwau fel Urdd y Ddraig Goch, Cymdeithas y Ddraig Goch, ac Urdd y Delyn. Falle sa'n ni'n gallu oedi efo Urdd y Delyn am funud, achos o Edward sefydlodd Urdd y Delyn yn 1896, a enw sy'n dod i fyny yn y mudiadau yma i gyd ydy Marsh Williams, sef y ferch gyntaf da ni'n mynd i thrafod. Ymgais ar yr Urdd y Delyn i sefydlu fudiad ar batrwm yr Urdd, wrth gwrs, nath mab Owen, Ifan ab Owen Edwards, sefydlu'r Urdd wedyn yn 22. Ond mi oedd Marsh Williams yn dipyn o gymeriad, a na i sôn rhywbeth amdano fan hynny? Wel ie, hynny di o le oedd hi'n dod ac yn y blaen, yn dweud. Ie. I enw llawn ni oedd Alice Matilda Langlan Williams. Gath i geni yn Sir Brycheiniog yn 1967, a'i magu ar ei rwdi Gymraeg yn Talabont ar Wys. Oedd gan y teulu, oedd gan y teulu syniad i bod yn dod o dras Llandifigiad, a mae hynny i raddau yn dylanwadu ar ei meddylfryd hi. Ac yn ferch ifanc ddylen i ddweud, gath i dylanwadu hefyd gan
gylch a rhwyddus Sanober Gwynedd Gwent. Felly mae ganddi gefndir diwylliannol o fod yn garedigion diwylliant ar iaith Gymraeg. A ma' nw'n gefnog hefyd yn. Wel, Ma'n neud rhywun gefnog. ffac sgôr hynod o swedol wrth i fynd ymlaen. Wel, ie, o'dd darllen amdani yn y llyfr 'na atgoffa fi o rei, wel, enghraifft, rhai o'r merched pwysig adeg y diwygiad Methodistaidd o holl peth, ond Simon Griffith, Madam Bedfan, y bobl yna, rhai o'r merched dylanwadol yn Iwerddon hefyd. Yndi. A da ni'n dod ôl at Werddon ynde, achos mi oedd Math yn aldi cymryd diddordeb byw iawn mewn ymgyrch yn dadeni Gwyddelig mewn ffordd i adfer y Wyddeleg a di ennill fwy o hawliau i Werddon. Mi oedd hi'n agos iawn, mi oedd gan i brodyr y cyrydd, oedd hi'n agos at ei brawd Frederick, a mi brynodd o Blas Fan Saeson yn ardal Llandudgoch yn Sir Feirniadu, a mi all hi fyw ato fe o a'i wraidd. A gath i adnabod wedyn fel y Fonesig Mast o Llandudgoch ynde. Dyna oedd y teitl oedd hi'n arddel. Prif rydan Mast oedd goroesiad y Gymraeg a gwireddu Cymru Gymraeg. Dyna oedd y ddelfryd. Ond fel o'n i'n crybwyll yna, mi oedd ganddi ddiddordeb mawr yn Werddon. Oedd ymdrechion y pobl yn Werddon yn ysbrydoliaeth i ni. Mae gennym ni lysyd, dwi'n meddwl, ie. Nath i ysgrifennu at Padris Pierce, oedd ar y pryd yn ymgyrchu Gwyddeleg dros y Wyddeled. A mae'n canmol yn drechion nhw fyna i adfer, neu sefydlu ysgol Wyddeleg yn isawu yn y swydd Galway. Mae rhaid i fi ofyn am un peth, sydd falle yn dal rhywun o ysbryd y mudiadau yma hefyd, ond be yn y byd oedd ysbiwyr y frenhines y myddin Cymru? Mae'r enw sinister a melodramatig iawn. Rhywbeth yn cymryd plant oedd hynny, a Math oedd yn gyfrifol eto. Grŵp o bobl ifanc fydde'n addo gwasanaethu Cymru gyda'i calonnau, ei meddyliau a'i tafodau. Ar iaith Gymraeg oedd y Brenhines. Diolch Brent, hasl e'n penswen yma. So chi'n ymwybio beth? Na, o'n i'n dod. Oedd o'n esboniad pwysig, doedd, na Fio Victoria ddan fer yna. Ie, felly, ond ydy hwnna'n dal yn faint o ysbryd y math o'r math o fudiadau oedden nhw'n bethau rhambantis? Oedden, ond fatha dyllen ni mi oedden nhw'n rhamantus, oedd Math di hun yn hoffi gwisgo fyny, mae nhw basiantau canoloesol a gyda, ynde. Ond dwi'n meddwl, da ni sôn am y thi o fudiadau yma, ond it's just hyn y rhyfedd fawr, mae yna sylweddoliad bod yna ormod o falle o fudiadau, bod angen cydlynu rhan i gyd. Felly mae yna fudiad o'r enw Undeb y Cymdeithas y Cymraeg yn cael ei sefydlu, a mae Mast eto yn weithgar efo'r rhain ac yn cyfrannu'n ariannol i'r mudiad yma. Ac doedd hi'n swydd, o ti'n cofio beth swydd neu i swydd, dwi'n meddwl, ie? I slywi. I slywi, diolch. Chi'n iawn deud y dyna. Achos oedd y deimlad gyffredinol o bod yr iaith yn colli tir, dyma'r pwynt sefydlu Undeb y Cymdeithasau. Yn ewedig yn y De Ddwyrain, oedd y deimlad bod rhieni ddim yn trosglwyddo'r iaith i'w plant, bod gwerthiant syfrech rhan addolion Cymraeg yn mynd ar ei lawr, a bod angen gwneud rhywbeth, oedd y deimlad gyda bod angen gwneud rhywbeth i atgyfnerthu'r Gymraeg. A Math yn gefnogol iawn i'r ymdrechion yma, wrth gwrs, ac yn fodlon cyfrannu'n ariannol yn heleth i gynnal swyddi ag cyfarfodydd yr Undeb. Ie, felly dyna un llinyn o tenon i'r mudiadau yma a rywun fel Mas Williams yn fod yn eu cefnogi nhw. Wan, i ddigwyddodd na sawl, cwpl o bethau hefyd yn y ddau goleg yn do, Aberystwyth a Bangor yn bod ar y pryd. I oedd na frwydre gwleidyddol ynglyn â'r Gymraeg ac yn y blaen. Yn y llyfr, da ni ddim eisiau
da ni eisiau fynd drwy bob dim sy'n neud yn y fama rwan, de. Ond da ni sôn am ddylanwad yr hyfal i ddechrau ar y dau yn benodol o'r sefydlwyr, Saunders Lewis a Lewis Valentine. Ac ar ôl gadael y fyddin, Ref Valentine yn ôl i Goleg Bangor, a fo oedd yn arwain y gweithrebu yn fanno. Llawer iawn o beth yn ymlaen yno yn ymwneud â ymatab i'r hyn oedd yn digwydd yn Werddon a gwrthwynebu polisia Lloyd George yn Werddon. Ac ais i fi gofio adeg o Black and Tans oedd fi, felly. O ran bod ni'n canolbwyntio ar y merched, neu symud ymlaen i Aberystwyth, a beth yn digwydd yn fanno, oherwydd fi gael symud ymlaen at Ie, that's it. Fyddwn ni'n dod yn un rhai oedd yn fanno, yn y criw oedd yn Aberystwyth, oedd Elizabeth Roberts o Glyn a Ffesiniog, merch i chwarelwr oedd hi, o Ffesiniog, pedwerydd o 6 o blant, ac oedd hi wedi mynd i goleg Aberystwyth a chyfarfod criw yn fanno o darpar genedlaetholwyr. Nath hi gyfarfod Gruffydd John Williams o maes o law yn wr iddi hi, ac oedd o'n rhan o griw oedd wedi dod drwy ysgol Tregaron. Ar yr un pryd, yn yr un cyfnod, oedd Ambrose Bebb, Cassie Davies, nhw di'r enw Arnold Card, dwi'n meddwl, yna ar y pryd. Ac yn ofyfyriwr yr un pryd a nhw hefyd, yn fyfyriwr hun, oherwydd oedd wedi bod yn gweithio yn y Pryder Glo cyn hynny, ni oedd DJ Williams. O fewn y cyfnod yma, dwi'n meddwl bod Gruffydd John Williams a DJ wedi cael ei ysbrydoli cyn Ambrose Bebb ydan ni ddechrau efo yr hyn oedd yn digwydd yn Werddon, a oedd yn gyfnod yr hybal hefyd, da ni sôn am 1914 o fan hyn. A i ddechrau Ambrose Bebb yn gefnogol iawn i Lloyd George neu bolisia. Ond am ddylanwad y ddau arall, ac mae rhaid i ni bwysleisio, mae gafodd ddylanwad mawr ar y genedlaeth yma oedd cyhoeddi colygiant Emrys ap Iwan yn T. Gwyn Jones, oedd hefyd yn berwythydd yn y coleg. A mi gafodd coeddi y cofiant hwnnw ddylanwad mawr ar y criw yma. Mae yna sôn bod Gruffydd John, enghraifft, wedi dechrau llythyru'n Gymraeg efo mrawd ar ôl hynny. Hynny di, Cymru Cymraeg oedd fan, oedd nhw'n sgwennu yn Saesneg gyda sawl un yn y cyfnod. Ac o ran y merched da'n trafod, oedd Elizabeth yn rhan anatod, mae'n siŵr bod hi'n canlyn Gruffydd John yn y cyfnod yma, neu'n sicr dod i'n nabod a mi oedd hi hefyd yn cael ei dylanwadu gan yr un pethau mae Gwen newydd sôn am. Mae gyda'r meter dos, bod i gael... Dwi'n cyrraedd fo. Reit, dyma Elizabeth Williams, sydd yn hi yn ifanc, peitiad gan Cael Edwards o Besiniog. Mae'n edrych bod hi'n cysau y llun yna, ond bod hi'n sicr si as, yn ôl y teulu. Ie, portread, i hwnnw fyd. Mae'r criw yma oedd yn Ngholeg Aberystwyth ar yr un pryd. Mae Elizabeth yn y hun cynta, dosbarth Cymraeg, Edward Anwyl, yn mynd i bwyd yr ail o fanna, sy'n Eidal sy'n eistedd yn y blaen, ydy Elizabeth Roberts. Yn yr un hun fel ydy DJ Williams yn fanna. Mae Gruffydd John... Ben hi fawr rwan. Mae Gruffydd John yn efo hefyd yr ail yn y cefn yn fanna. Ond yr un dyn eisiau sôn dan efo ella'n benodol o beth ddigwyddodd yn Ngholeg Aberystwyth ar y pryd ydy'r Helen Siodd efo cylchgrawn y myfyrwyr, dylchgrawn y wawr. A hi yn pwyllgor o wawr sy'n y hun arall. Dydy Elizabeth ddim yn banol yma, Cassie Davies o Tregaron. I ddyn ar y pen efo yma. Ambrose Bebb oedd golygydd y wawr yng nghyfnod yr hybal, a methu dipyn o helyd. Ie, sy'n mynd sôn? Ie. Oce. Funny stori hyn o fe. Mae DJ yn sgwennu erthigol oedd yn canmol y tri ellis y sefydliad Prydeinig mewn ffordd sef yr Almaenwyr, y Sinn Féiners a gwrthwynebu'r cydwybodol. Mae'r erthigol yna'n codi dipyn o stŵr, mae rhywun fel Owen Edwards yn cyhuddo'r awdur o deyrn fradwriaeth. A mae Gareth Miles yn galw'r erthigol a mae'n gywir i ddeud yn un o'r erthiglau dewra gafodd ei sgwennu yn ystod yr yfel mawr wir. Beth bynnag, mae Bebb yn sgwennu golygyddol sydd hefyd yn canmol Sinn Féin, a mae DJ yn sgwennu erthigol arall yn ffynnychol yn olwg yr awdurdodau, a diwedd y peth ydy bod y wawr yn dirwn i ben, ynddo. Wedyn o'r ddwy frwydr, mae'n y frwydr iaith ac yn y blaen, ac yn unig i fod yn y Mangor, ond hefyd wedyn y wawr,
yn rhannol o'r ddau beth yna, mi ddaru na ddau fudiad hefyd godyn, do. Do. Felly pwy sy o'r Civil Act sy'n delio efo Lai Gogledd? sôn, achos naethon ni anghofio sôn o'r ben yn y mas, neu rhan y gyntaf y mas, pwy oedd yn gweithio yn weithgad, ddylwn ni ddweud, efo'r undeb y cymdeithasau, oedd dyn ifanc o Beniolen, H.R. Jones. Iawn. Dwi'n meddwl, ewn ni ddim manylu gormod, ond roedd HR yn gynryffolwr brwd, hefyd yn ystodoli gan Werddon, ac yn benderfynol o sefydlu mudiad annibynnol sydd yn rwydro'n unig dros Gymru. A mae yn... Len ni ddim sôn lot, ewn ni ma'n ysgrifennu Cymreig, ond oedd cyswllt HR efo Mallt yn bwysig o ran tynnu Mallt i fewn i weithgared o Blaid Genedlaethol pan gath i sefydlu. A mi nath Mallt gytuno i fod yn un o'i sefydlion y Blaid newydd, pan ffurfiwyd hi yn... Pan ffurfiwyd y Blaid yn y Gogledd, mae hyn yn Gymru, ond yn 1924, yna. A mi ddaru hwnna gysylltu, mi ddaru'r mudiad yna dyddi allan o'r tair eg mae'r gymdeithas o Mangor hefyd yn dod. Do. A dod yn fwy gwleidyddol. Oedd na ddwy ffrwd yn y Gogledd hefyd, ond mi gyda tair eg y Gymdeithas Genedlaethol Gymraeg yn Holeg Bangor, ond mi oedd na hefyd griw mwy gwirionol, oedd yn cyfarfod yn Hynarfon. HR oedd yn gyfrifol am ddod â criw hwnnw at ei gilydd. O ddechrau 1924 ymlaen, oedd i chythyrru, oedd o pawb bod o'n meddwl beth oedd gen nhw ddiddordeb. A cenedlaetholwyr oedd o wedi dod i nabod pan oedd o'n gweithio i undeb o cymdeithasau Cymraeg dan ni wedi sôn dan yma. Oedd o'n bwydedd yno, fel trefnydd dror Arfon ac Efionydd. A ddod criw yma at ei gilydd ddechrau cyfarfod yng Nghaffi'r Queens yn Gaernarfon, ac gweithwyr cyffredin o bentrefi chwaraeddol Arfon oedd twch ar heini, ond mae gennych chi hefyd gynrychiolaeth o'r daireg, y myfyrwyr ym Mangor. Oedd 'na gyn-fyfyrwyr hefyd o Fangor, oedd wedi gadael erbyn hynny, fel Lewis Valentine, oedd yn rhan o'r brwydram yn y coleg, a Moses Griffin. A criw arall oedd yna, sy'n eitha diddorol, ydy pobl was. Oedden nhw'na eisiau i adrodd, ond oedd yna rei o'n nhw yn gefnogol iawn hefyd, a wnaethon nhw'n aelodau bleiddio fel Meiring, sydd yr Herald ac oedd y Mar yn gweithio efo. Yr argraff o'n i'n gael oedd bod y mudiad yna, y rhan yna'r mudiad yn rwaidd iawn. Oedd, a ni'n meddwl hynny. Ac yn dipyn o shambles ydy. Ie, dyna Dwi'n mynd cysylltu'r ddau beth, ond dyna sy'n nhw'n rhaid. Ie, dyna'r peth. O'n i wedi bod yn chamantu am y criw yma. Dyma'r gwaith o'n i eisiau neud. Y mudiad oedd wedi cael ei fedra gan chwarelwyr, ac dyna'n nghefndir i fy hun, a dyna'n nghefndir ymchwil hefyd, dweud y gwir, maes yn byd i y Gymdeithas Chwarelyddol, y diwylliant poblogaidd. A dyna ni wedi yn pori yn esiw 6 neu 7 mis o'n don yn mynd trwy papura'r criw yma. A wedyn pas gytunadd dwy 2024, o'n i'n trio wsos gyfan y llyfrgell yn yr archif yn meddwl, reit, a dyna deep dive go iawn. Gweld beth sydd wedi ddigwydd efo'r mudiad yma. Nhw'n dod i ffurfio rhywbeth. Ac dwi'n sgwennu at Arwel, dwi ddim yn mynd i ffurfio yn byd, ffantredd, maen nhw'n ffrio'n nes di gilydd. Bydd na ddim mudiad, bydd na ddim canmwyddiad, so fe gyda ni llyfr. Ac os be oedd yn digwydd efo'r criw yma, dweud y gwir, o'n cael y cyfarfodydd yma, ac o'n rhywbeth Cymreig iawn amdanyn nhw, oedd yno fel seiadau. O pawb yn codi, ac yn deud i brofiad, fesul un, oedd ddim byd yn cael ei gydfynu, byd yn cael ei benderfynu wedyn. Yna rei yr y pwyslais ar yr iaith, a rei ar wahanol raddau o ymreolaeth. A wedyn, oedd nhw'n mynd adra. Oedd rhain teimlo well, bod nhw wedi cael bwrw bol, lle, ond oedd rhain teimlo'n rhoi stredig iawn, oedd o Valentine yn un o'r heini. Wedi werth felly yn dydynio sy'n amdano fo'n di? Dwi'n ymdylfu hyn, ond mae'n dweud ar atheirio yma, mae'n deud bod e'n ymwyd o. Gyn i drostud, stop diw. Dwi'n drefnydd wahanol iddyn nhw. Yr oedd y cyfarfodydd hyn wrth gwrs yn beth arbitri o ddedys yn ôl am nhw. Pawb a'i sori a phawb a'i ffiri. Y gymesfa'r o feddal o soc erioed, pe fawr o drefn a, sy'n gwneud y llaw arall, a hun yn ni. Ac eto, roeddwn ni'n methu peidio mynd iddyn nhw. A
dyfyniad arall gyda fo yn ei henaint a fydd yn edrych yn ôl, ydy bod o'n deud bod y cyfarfodydd yma yn Arfon yn faith gyda llawer o siarad iacan. Byddwn ni'n gadael mewn dibostod ac eto'n teimlo rywsyd, do's dim arall i'w gael. Pa falyn ffordd sy'n rhaid bws. Reis, does na merched ar gyfyl y cyfarfodydd yna, felly da ni'n ei gadael nhw fanna, achos oedd na rhywbeth arall wedi dechrau digwydd yn dod i lawr yn y de. Os rhaid i ni edrych tu hwnt i Arfon o'n. Nos Arfon fi bain ei pan dweud, do's am byd yn digwydd, ysdi. Dwi'n mwyn mynd i ffyrdd dim dig. Ac felly o'r rhai sy'n mi, o'n i'n y llyfrgell, da ni wedi sôn am y chifo'r llyfrgell, dwi'n bod ni yma. O'n i'n y llyfrgell am wsnos, ac beth sy'n o'ch chi fanno ydy'r chifa criw o bobl oedd yn weithgar iawn o'r rhan arall o'r wlad. Criw penderfynu galw eu hunan yn y mudiad Cymreig. Craidd y criw yna oedd y rhai oedd wedi bod yn fyfyrwyr yn Aberystwyth yn syfnod yr hyfal. Ac yn benodol, Griffith John Williams ac Elizabeth Williams oedd erbyn hyn yn briodd bod yn byw ym Mhenad. Ne, chyfa'n sôn fan hyn am sut oedd Elizabeth yn ysgogi ac yn gwffio Griffith John. Wel, dyna, achos un arall, wel, Griffith John oedd yn ei sôn yn barod yn hen ffrind ysgol iawn broseb. Ac wedi cadw mewn cysylltiad efo fo. A hefyd yn ystod y blwyddyn, wedi mi ddweud i ddechrau, oedd Griffith John wedi dod i nabod Saunders Lewis. Ond oedd am brosbeb a Saunders Lewis ddim wedi cyfarfod eto. A teimlad Elizabeth yn benodol, dwi'n meddwl, oedd bod yn syniad o'r ddau yma at ei gilydd. Wan, oedd yn trio gwneud hyn ers siptynt, ond oedd am broseb erbyn hyn yn darwyllion y Sorbonne, oedd oedd ddim adran aml iawn yng Nghymru. Oedd o wedi bod dros y Dolig yn 1923, ac wedi dechrau mis Ionawr 1924 wedi dod na gyfle pan oedd adra bod nhw'n gallu gwahodd am broseb i aros a Saunders hefyd. Felly oedd y pedwar yn o'r un bryd. Wan, llystyra Griffith Jones a gadw yr archif fo oedd yn nabod y ddau sgwennu nhw. Ond mae rhywun yn synhwyro, mae hi oedd yn y cefndir yn Annog. Wrth gyfweld aelodau teulu, diweddar Ennis Roberts yn enwedig, ond nhw'n dair mae Elizabeth oedd yr ysgogydd i'r cyfarfod yma, a lot o wicaredd y mudiad Cymreig yn dilyn hynny, ond does na ddim ti'n gallu sôn efo yn ddyn ni, achos yn y cofnodion yn yr archif, dydy hi ddim. Mae teulu'n dweud mae hi sgwennodd y cofnodion cyntaf mudiad Cymreig, ond dwi'n meddwl mae llawysgrif Thomas Rhys. Mae'r archif yn dweud stori wahanol. Griffith John, y cyfarfod cyntaf Saunders yn yr awyr. A mae hi yn dweud hynny. Mae'r cyfnodion yna yn reit fler, Griffith John mewn peisal, cyfnodion y cyfarfod cyntaf. Ond beth sy'n yn yr archif wedi sawl copi gan Elizabeth ar hyd y blynyddoedd wedyn, oherwydd oedd hi'n rhoi, pan o bobl yn rhoi darwithoedd wedyn ar gychwyn y blaid, pan nhw'n dathlu 10 mlynedd ar hugian neu rhywbeth felly. Oedd hi'n, yn lle bod hi'n rhoi'r gwreiddiol iddyn, oedd hi'n copio nhw allan, a dy pobl yn dychwelyd y papur yn ôl at hi wedyn, felly mae yna sawl copi yn ei llawysgrifen hi oes, ond dwi'n meddwl yn ei llawysgrifen hi, mae chyfnodion y cyfarfod cyntaf, oherwydd mae hi hun wedi nodi ar y copia cyfnodion y cyfarfod cyntaf yn llaw Griffith John Williams, a mae gyda'i gyfer ail yn llaw Saunders Lewis. A dwi'n dweud hynny ar y gleiddiol, dim ond bod ni'n nabod i llawysgrifen nhw, ond mae hi wedi dweud hynny, a hi sydd wedi cadw'r archif yn hynny o beth. A falle bod well i mi oedi jyst am munud i gael ynghyd beth i'r mudiad newydd. Mae gennym ni'r cyfarfodydd maes swnllceid ma o'n Arfon, ond mae hwn yn fudiad bychan iawn, mae o'n fudiad cudd i fod ar y dechrau. Felly, pwy oedd 4 oedd yn y cyfarfod cyntaf, ie? Ia, 4 oedd yna. Yng Nghartra, Griffith John Williams ac Elizabeth Williams oedd o, ac oedd nhw wedi gwahodd Saunders Lewis ac Ambrose Bebb i aros dros y penwythnos. A mae Saunders yn sgwennu at sydd ar brawsraig wedyn ar diwedd y penwythnos yn sôn bod wedi cael serbas wrthi fo. Oedd nhw'n siarad i storiad gwawr y ddwy noson ac yn cysgu tan anna'r bydd. A beth nhw wedi grafod oedd strifio mudiad cyd ar batrwm yr hyn oedd yn digwydd yn Werddon. Wan oedd wahanol yn hynny o beth yn digwydd yn y Gogledd. Oedd y pwyslais ar wisgyblaeth y fama hefyd, ar gydweithrediad llwyr, ond hefyd ar gyfrinachedd. Os oedd neb i gael sôn am ymwneud wrth neb arall heb ganiatâd i gyd aelodau. Oedd wedi bod yn gwneud gael sefydlu y mudiad ei hyn, de. A dydwch ydi bach agor am y 4, achos ni ath
tri o'n yma i fod yn swyddogion y mudiad, oedd na un ddim. Oedd. A hefyd, mae rhaid dweud, fel ti'n dweud, mae'r teulu wedi pwyslais ar ôl Elizabeth Williams. A'i synhwyro fo ma rywun. Dydy'r tri arall ddim wir yn roed y gydnabyddiaeth yna i di hi ar y dechrau nachdyn. Oherwydd, maen nhw'n sôn pan mae yna sybered arall o fi'n sôn amdani hi wedyn, pan maen nhw'n gwahodd hi yn mynd o'r mudiad Cymreig, maen nhw'n deud gan ni, o does gyda ni ddim gwrthwynebiad i gael dynas yn aelod. Ond mae dynas yna o'r degau un, doi, maen nhw bron wedi pe bod nhw'n get Gosio hynny am yr enwau pobl oedd yn bresennol yn atoddi. Wel, dyna'r beth hefyd, o feddwl am yr archif yn fyw, dydy, tan mae'n cael ei chyflwyno. Oedd yr archif yn nwylo Elizabeth Williams, hyd i marwolaeth. A hi oedd yn gyfrifol am gadw'r archif, mae DJ roi'r clod yna iddi hi, na bysa y blaid denedlaethol, nag wedyn i CAC wedi cael neb gwell i fod yn gyfrifol am ei hadfu fy nhw. Rwy'n cofio na Saunders Lewis oedd ysgrifennydd yn ychwio ar yma. Dydy o'm wedi cadw dim byd, oedd o'n festol iawn beth bynnag, a mae'r hyn oedd o'n ei gadw'r ei archif a mudiad cudd oedd o. Ond Elizabeth Williams sydd wedi cadw'r papura. Ond, yn y cyfnodion cyntaf un, mae'n llaw Siwben gyda John, a by'n eitha bler, a mae'n John pwy sydd yna. Felly prenas yna di SL, Saunders Lewis, UAB, Ambrose Bebb, GJU. A wedyn, mewn inc mwy diweddar, yn y llaw Stephen hi hun, mae EEU wedi rhoi mewn. Dwi'n meddwl, mae hynny wedi digwydd yn y 60au pan oedd hi'n copio fersiynau o cofnodion na i bobl eraill, achos yn yr unig, ac oedd hi'n ddefnyddio yr adeg honno. Ond be di'r casgliad fan'na? Da chi'n credu bod hi yn y cyfarfod a bod nhw ddim wedi Henry mewn. Na, ond da chi'n sicr i bod hi yn y cyfarfod? Oedd, mi oedd. Dwi'n meddwl bod yn weddol. Ia, ond hi oedd yr un na chafodd ddim swydd yn y mudiad, rhag ofn bod chi'n meddwl. Reit, mae gennym ni ddau fudiad, mae gennym ni'r un man y bobledd, mae gennym ni yn y de, a rwan da ni'n dod at y trydedd ferch sgennach chi yn y gyfrol sy'n cymryd rhan o fod yn y gyfrol. Be ydi rôl Mae Roberts o feddwl am y ddau fudiad yma? Yn allweddol yn dweud, wrth i ymchwilio, da ni ffindio bod rôl Mai yn brifil i sut mae'n ddau fudiad yn mynd at ei gilydd. A ne ni adrodd rhywbeth o gynfynhau, sôn ni, mae'n dod o'r un pentre a HR Jones, rhywbeth fe'n iolen, mae'n gymarydd ag HR, mae'n ffilmdiad wrth i. Mae hi yn cael swydd fel ysgrifennydd preifat i gyn aelod seneddol o'r enw E.T. John. Da ni ddim wedi sôn am E.T. John yma, a mae'n ffigwr pwysig ar ryw ffordd yn y cyfnod. Mae'n grio, mae'n pontio genhedlaeth Cymru dydd ar un newydd. Ond beth bynnag, mae'n cael swydd yn ysgrifennydd preifat, ond mae'r cyfanc yn ymgeiniad yna. A gweithio'r Llundain. A wedyn, mae mae'n adrodd i stori ddiddorol am sut mae ond E.T. John dylen ni ddeud, sori, yn gyn aelod seneddol, dwyren Dimbic y blaid rydfrydol, mi drodd as y blaid lafur yn ystod, neu dweud ar ddiwedd yr Rhyfel Mawr, mae'n gwrthwynebiad yn bennaf i ofodaeth filwrol. Mae'n adrodd am hanes Ramsey MacDonald arweinydd y blaid lafur a Arthur Henderson ysgrifennydd y blaid yn dod at E.T. John yn trio ddarbwyta fe i sefyll mewn etholiad dros y blaid lafur ym Mrycheiniog yn 1924. Wyt ti eisiau adrodd y dyfyniad gen ti? Mae Gwen adrodd yn eiriau Mai. Oedd wedi cael gwahoddiad draw i gartre E.T. John yn Llundain, wan, wrth i'w sôn am y rôl yn gyrraedd i ferchaid ar y pryd, mae rhaid i ddweud bod Mai yno, beth yn ysgrifennydd brifat, yn dod i yma i weini'r brecwast iddyn nhw oherwydd gwraig E.T. John adran y carta mewn Sir Fôn. Hyd dyna mae da yno, ond mae'n amlwg o'r dyfyniad yma bod gen hi dipyn o grebwyll gwleidyddol. A dyma mae hi'n dweud yn ei hatgofion. Neges y ddau aelod o'r blaid lafur oedd gofyn i E.T. John sefyll dros y blaid am y trydydd tro ym Mrycheiniog a Maes Yfed. I ateb oedd y bysau'n gwneud hyn ar un amod, sef o byddai'r blaid lafur pan ddeiau i ffurfio llywodraeth yn deddyfu mesur o ymreolaeth i Gymru.
Cofiwch i wi ysgwyd o'n hen ar E.T. John oedd yn fy gwynebu ar y bwrdd, ond yn ofer, cytunodd. Be ddigwyddodd? Pan gallodd y Blaid Lafur ffurfio llywodraeth yn 1929, gwrthododd Ramsay MacDonald ystyried ysgrifennu i Gymru. Mae hynny'n werth sydd i hi, mae yn y nodiadau yna hefyd, mae'n ychwanegu ddyle neb ymddiried yn addewidion y Blaid Lafur. Sy'n taro bos i sawl paned i glywed yn gyfoes os e. Beth arall gof i wneud yn rhinwedd i gwaith i E.T. John oedd E.T. John yn llywydd ar y Gyngres Geltaidd, fel mae'n gyfrifol am drefnu i cyfarfodydd nhw. Ac yn 1924? 1924, mae Gyngres Geltaidd yn cael ei gynnal yn Kemper yn Llydaw. A mae Mai yno efo E.T. John. Oedd un pwynt dylen ni ddeud am Mai, ti'n sôn am merched yn cael y bleidlais. Mai gafodd y gwaith o drefnu etholiad, ymgyrch etholiadol E.T. John ym Mrycheiniog yn 24. Ond wrth gwrs oedd hi fel merch ifanc yn ei geiniau, fel ganddi hi ddim y bleidlais. Felly oedd hi trefnu ymgyrch gwleidyddol, pe do ganddi hi ddim trais y gwbl yno dda. Ond nôl i Lydaw at y Gyngres Geltaidd. Yn y Gyngres Geltaidd mae Mai yn cyfarfod un o'i harwyr a rwy'n am y ffrind bydd i weddill i hoes o'n gyda'r. Os ydych chi'n adrodd y stori yna? Cofio fel dda gyrraedd y gwesty a gweld dyn tal yn sefyll o flaen y lle tân yn y neuad. Mi doedd o'n erioed wedi cyfarfod beb, ac eidodd gennyf yr un syniad pa fath o ddyn ydoedd yn gorfforol. Byr yn tytal, tenau yn lletew. Ond drwy'r rhyw reddf yn sydyn, beth y syniad i ni mae ambros beb oedd. Troes at E.T. John oedd y tu nôl i mi, a dwedai swng fy nanedd. Yn siŵr mae ambros beb yw hwn. Cyrfodd E.T. John yn syth ato gan dweud, ambros beb yn te. E.T. John ys mi fi, a dyma Miss Mai Roberts ddysgu fynyddes. Un o ffegmygwyr mwyaf. Codi gwylio. Ie, wedyn maen nhw'n dod yn gyfeillion, maen nhw'n trafod, mae'n debyg yn ôl y dystiolaeth sydd ganddo ni, dros y ddeuddydd fi wedyn. A mae'r ddau yn... Wel, beth sy'n digwydd ydy, mae hi'n sôn am ymdrechion HR yn ddogwyr i sefydlu Plaid Leisbol. A mae o'n deud oedd yn newydd gorau ni oedd i gael o Gymru ers sped, ych chi gofio bod o'n byw yn ffraint. Ond, ne, mae asal o'r rad yn gyda'n. Gynnu ni gyfyniad arall eisiau gyd yn Ie, a mae'n ddigymniad. Yna, mentrodd yntau ddweud wrthyn fi yn gyfrinachol, ni gyfranamau na bydd rhaid i fi fynd ar fy siw na sonio wrth neb amdano. Pyn bynnag, ar ôl fy holi am croesholi, mentrol gymyhodd i ymaelodi ar mudiad cudd. Dechreuais i na i holi ef rwan. Bu hyn yn mynd ymlaen am rai dyddiau, a dywedodd wrthydd o byddai'n rhaid i aelod arall ar mudiad dod i fy ngweld. I'w wneud yn siŵr mae'n debyg oeddwn i diogel i ymuno â mudiad mor sywsegus. Ie, wedyn, just meddwl am Mai Roberts, mae gen i gefndir gwerinol, felly mae'n nabod pobl o'r HR Jones, y chwarelwr ac yn y blaen. Ac eto heb trw i gwaith efo E.T. John, mae gen i gysylltiadau efo pobl o'r Usage yng Nghymru a Thu Hwnt. A dyna sy'n golygu bod wedi gallu gwneud hyn, ond be am i priodoleddau, be am i rhinweddau hi hefyd? Wel, ie, mae ferch ifanc, mae'n cynrychioli ysbryd yr oes. Mae Cagans, Hasi Davies o'n cyfeirio at si eisoes, a sy'n nabod hi wedyn efo'r blaid, yn cyfeirio at si fel rhywun oedd yn gwiso'n bwsiadus, ac wir mae Hasi'n dweud, oedd yn neud i hi dim o'n ngwladau ddeith i hymyl. Oedd hi'n ferch sophistigedig, fe gael ei chad ei hun, oedd hi'n gwisgo polir ac yn y bramas. Ac mae'n troi mewn cylchoedd yn dingwedd i swydd efo E.T. John. Mewn cylchoedd uchel hael iawn yn Llundain ac yn dod i nabod pobl yn bwysig wedyn mi yn hymdeithas Cymru Llundain. A dwi'n sôn am hynny nes ymlaen o sôn am y gwaelod. Ond be wedyn am y cefndir yn uniolen a'r bobl sydd wedi tyfu i fyny ni plis nhw? Gwen. Ia, wel, cefndir eitha wahanol i'r criw oedd yn troi yn eu mis nhw yn Llundain, felly.
A doedd y ffaith bod gen i hi'r cysylltiad yma efo'r ddwy ochor, os lwciwch chi, yn help i dod â nhw at 'i gilydd yn y blynyddoedd cynnar 'na. A felly beth sy'n digwydd wedyn, mae'n sôn am y nais wrth y llall. Wel, beth sy'n digwydd, ar ôl iddi hi gyfarfod Beb, mae Beb yn sôn amdani hi o Saunders Lewis. O Saunders Lewis yn sgwennu hi ac yn ei gwahodd hi i gyn-iawau efo fo yn Llundan, pan mae o'n darweithio yn King's Cross yn o fuan wedyn ar ôl derbyn y llythyr yma, ac mae o'n nesyn gwahoddiad i fi hi fynd am gilio efo fo. Eto, dychwaleg at Ios Gofion hi, ffordd mae hi'n sôn am y peth ydi, y peth nesaf oedd mi gallythyr oedd i oedd Saunders Lewis yn efo ngwahodd i gyn-iawau ag ef yn un o'r restaurant Llundan. Fel y gwir i gyfeillio, roedd Saunders Lewis yn gonsur ar fwyd a gwyn, ac fe gawsom, a dim yn gorffan o frawddeg i'r anffodus. Ar ôl trafodaeth hir ar fath o ymreolaeth, dywedais wrthon a fydden nhw fodlon ar ddim llai na'r hyn oedd Iwerddon wedi gael, sef Wladwriaeth Gryf, Free State. Mae werth socro fyna, ysyn. Lle mae'n sôn am Iwerddon yn fyna, a mae gan mai rhywunwedd i'w gwaith efo'r Gynnes Ieltag, gysylltiadau mawr yn ei drafod wedyn falle o chwarae eisiau diwedd, gysylltiadau agos iawn gyda gwirioneithwyr a chenefydorwyr ym mhob bagadael yn mistyr Gwyddelaf yn arbennig. Oce, yn i fi. Ac mae dyna hefyd yr achwedd i ti, John. Derbynwyd fi i Seia Today. Felly mae hi ebyn hyn yn aelod o'r Mudiad Cymreig. A fel o'n i dweud, mae dynion eraill yn ystyried mai fel yr aelod yn y waith cynta. Nid Elizabeth. Mae hi o'n just yn atodiad i Dyffryn John, dwi'n meddwl, yn eisiau gofyn. Mae'r llythyra'n dangos hynny hefyd, i ddweud y gwir, at gath y John mae'r llythyra gan y ddau aelod arall. Ar ei amser mae Saunders yn sgwennu at Elizabeth, ydy pan mae o yn rhannu receit bara brif i fodryb efo hyn. A mae sgwennu, so mae'n sgwennu gyfnosau efo chwanegiaeth am y bara brif yma. Ar ôl derbyn hyn i gyd gyda fe. Gwneud dweud na gynnu cael ansio, be ni'n ei bara brif Saunders. Ond dwi'n swnio'n o'r ddraffo. Y septic yn y dehol. Reit, mae genna i Mary Roberts wan yn ganolog ac yn gallu cysylltu'r hefyd. Pa mor bwysig ydy hi wedyn o ran symud ymlaen at y cyfarfod mewn Hwllheli? Ie, mae'n allweddol yn dweud. Mae hi'n mynd yn ôl rhwng goleg a rhwng Hydref a Nadolig i Bleidiolen, a pwysig galw heidio y tŷ yn fan Rhyfadog, ond H.R. Jones. A mae H.R. Jones yno yn llawn straeon calonogol, cadarnhaol yn lun a beth sy'n digwydd yn mudiad newydd. Ond mae mai, fel mae hi'n dweud, mae creu darlun delfrydgar o HR. Mi oedd o'n optimist tragwyddol, dwi'n meddwl. Fel mae hi'n dweud, nid deud anwired oedd HR, roedd yn byw yn y dyfodol y breuddwydio gweld miloedd o Llymring yn y metholwyr. Ond mae'n cymryd cam ymarferol mae hi'n gwybod am fydolaeth y ddau zibiad yn y de a'r gogledd. Mae angen ei rhywbeth am hynny, a dyma hi'n cymryd cam tyngedfennol. Daeth i fy mhen yn sydyn, a'i tybed oedd yn bosib i fod ar ddau fudiad yn hyd. O'n i allwn sôn am fudiad cyd y de o HR, achos mae wedi gorfod tyfu llwy i ambros Beb yna eisiau fynd. Ond, fe ddwedais wrtho, na allai mudiad Cynarfon i'n ffurfio Plaid a'i galw'n Blaid Genedlaethol Cymru, heb gael y de i mewn. Dyma HR yn cytuno fo'i, ond gynniodyd ydi, ond dydi o'm yn abod neb yn y de. Dim yn cael sôn am y mudiad mae hi'n ei fod yno fo, o be mae'n cael hyd ydi sôn am unigolion, ac oherwydd oedd nhw wedi bod yn sgwennu nhw as, a pethau felly, oedd yn eitha amlwg pwy oedd yn genedlaetholwyr. Felly mae'n pwntio HR ac yn dweud, bo, mae DJ wedi amser un, tydi? A mae Ambros Seb yn un arall, tydi? A mae Saunders Lewis yn un arall. Ac eisiau na bod, so hwrra eisiau gysylltu bobl. Ac felly mae o'n gwneud. Ie, beth bynnag, mae hi'n awgrymu beth am ofyn i Sons of Books, a dyna'r cam tyngedfennol yn y diwedd, ar ôl yr holl baliawyr gyda bod. Da ni'n cael amser i sôn yn hynny fi, ond mae yna gyfres o gynadledd wedi bod yn ystod y 20au cynnar, lle mae lot o gynion yn trwy'r at ei gilydd, yn dod at ei gilydd i gyn droi a safod dyfodol grosliadol a gwleidyddol Cymru, a dim byd yn ddigwydd. A felly mae beth i fath o ddeiniolen wedi gwthio'r cwch y Plaid yn edig i'r dŵr drwy bod y H.R. Jones a Saunders Lewis at ei gilydd.
A ben yn symud ymlaen yn gyflym wedyn at y cyfarfod yn Mwseli? Ne, nawn ni ddim sôn, mae'r ffytyrru rhwng Saunders a HR yn ddiddorol yn ei hun, ond da ni'n sôn am yma heddi. Ond yn y diwedd, mae cynderfyn yn cael ei wneud i sefydlu'r blaid yn Rhyfeli yn Wsen o'r Genedlaethol. Ac o ran, mae'r hanes yn weddol dyfarwydd i yma hynny, y rhai sydd yn trefnu fe ydi Valentine a HR Jones, nhw sy'n rhoi'r peth at sy'n gilydd. A wedyn, da ni'n gyfrwrthos am y chwech sylfaenwyr. Ie, oedd yn y Caspi. Mae'r blac iddyn nhw'n does. Oes, ond mi oedd 'na 8 i fod. DJ Williams oedd un, ond mi gollodd ei dre yn o'r gwen, rhywbeth o ffyn ychwanegiad y chwedl o DJ, ond oedd o i fod yna. Ond pwy arall oedd i fod yna oedd Mai Roberts. Ond Mai Roberts, ond bod hi'n milyn, nath hi fethu cael y cwch mewn pryd i gyrraedd y cyfarfod yn y caffi, neu mi fysa hi wedi bod yn un o'r sylfaenwyr, fysa yna ferch wedi bod yno o ddechle. Yr enw ar y plac. Ond hi oedd yr aelod cyntaf, achos nath hi lwyddo gyrraedd y diwrnod wedyn, a chwilio benodol am HR i ymelodi efo'r blaid newydd. Felly hi oedd yr aelod. Ie, cwyta'i dawni thaw aelodau. Ie. Bendon. Reit, mae hwnna falla yn gyfle, dydy mae'r plac. Felly mae hwn yn gyfle falla'n sôn rhywfaint am le menwod mewn archdydd yn enwedig mewn maes o gwleidyddiaeth, lle mae gymaint o bethau yn swyddogol ac yn y blaen. Pa mor anodd ydy ffindio am bobl fel mai? Dydy archif i ddim yn y Llyfrgell Genedlaethol, sori. Mae ei llythyra hi, gohebiaeth hi, yn archifdir Brifysgol ym Mangor, lle mae yna sôn wedi bod am dorri gwasanaethau yn fanno. Dwi'n meddwl bod y coleg wedi, Brifysgol wedi mynd nôl ar hynny chydig bach erbyn hyn. Ie, wel, mae'n abyd i'w amrys dwi'n dweud. Ar sawl ysdyn. Mae papurau ochr yn ochr a papurau Llywogwr E.T. John a fanno. Mae archif arall yng Nghaernarfon, archif y teulu, felly, archif Glanryd Badog, ac yn fanno mae hatgofion hi am y sefydlu yma. Nodiadau eitha blec, ond dwi'n meddwl nodiadau ar gyfer dwy ddarlith roedd wedi i goffair y sefydlu ar ôl hyn y blynyddoedd. Dydy hatgofion ni ddim yna llawn, felly mae yna golchan yn gwybodaeth mi yn hynny o beth. Ond, mae archif y blaid, dwi'n meddwl mae'n lythyra gan ferchaid y fanno, wrth gwrs. Bynnag oedd yn gwehebu efo HR, lle da. Ond i baroddau mae rhywun yn dibynnu ar degau fel llythyrau ac yn y blaen, yn hytrach na ddolsfennau swyddogol. Os Elizabeth er enghraifft. Wel, oes, hi'n dod o ddogfenna swyddogol yn fanna, dweud y gwir, achos mae'r dogfenna swyddogol o fanna am perthyn yn nes i hun ar y llythyra, achos mae'r llythyra jyst yn cofio ati hi ac yn deithio mynd y bar a bryd yma. A mae Saunders yn sgwennu at Simwaith bod mae wedi pwdri efo Griffith John yn byd gael draw weldon wedyn anwyl Mrs Williams, ond Mrs Williams mae'n galw hi, a Griffith John wedi cael o'r pester yna. Ond eto, hi gafodd yr archif yn fanna, felly mae hi'n perthynes am llythyra fel arall. Ond wedyn, llythyra sydd gennym ni, llythyra ydy'r prif funud sydd gennym ni parin bynnag y cyfnod yma, gan y dynion hefyd. Un peth arall, ffynhonnell arall yn meddwl amdani chi, oedd am berchaid cyfnod cynnar Plaid Cymru, chydig bach yn hwyrach na hyn. Y rai goch, cynryfolyn y papurewys y blaid. Yn y 30au, nhw'n rhedeg cyfres ar oriel o blaid, y portreadau o'r aelodau blaenllaw. A mae yna 61 o portreadau fanna i gyd. Mae yna 40 o hynny'n berchaid, felly chydig bach llai na chwarter. Ac eto, dio ddim yn syndod, os rhywbeth, dwi'n syni bod yna gymaint bron yn y cyfnod yna, dych chi'n yn y 30au bod yna portread o 40 o berchaid blaenllaw, a mae'n llai na chwarter. Ond efo hwnna'n arfer cael o'n ysbryd yr oes hefyd, bod merched yn cael y bleidlais ac yn dod o fwy gweithgar yn wleidyddol, a'r newid y shifft cenhedlaeth mae bod merched yn fwy gweithgar yn wleidyddol ac yn gymdeithasol. A mae'n enw eraill, Kate Roberts sydd mynd ar un mwy amlwg, a mae sy'n un o'r ffwy cynnar iawn yn dydi. Yndi, oedd hi, jyst ei di gadib ni fod cynnar, oedd na sawl un, mwy nag un, wedi cynnig i henw hi. Erbyn y cyfnod yma, oedd yma dechrau
sôn am sefydlu'r blaid, oedd hi wedi cyhoeddi chyfrol gyda straeon byrion y gwrs y brynia. Achos ma' nw'n dathlu canmlwyddiant y gyfrol o'n hefyd. Ac yn ail gyhoeddi gyfrol. Plug garfol. Ond Yndi, ma'n Wel, sawl ni, a di fe yn sôn amdani hi, mae Tory Jones does darian o sôn amdani. Oedd yr i hôl hi, sa'n yn da i ffe. A di hi yn ddim yn siŵr. Be mae hi yn ddim, mae hi yn llawer iawn mwy asell gwir na rhai fel Saunders Lewis ac Ambrose Webb yn benodol, nod i'r rhai mae'n sôn amdani nhw. Dyna di'r broblem iddi hi ymuno. Mae hi sosialu. Mae'n byw yn Aberdâr. Mae o gefndir chwarelyddol, erbyn hyn mae'n athrawes yn Aberdâr yn hyfnod o dirwasgiad. So mae hi'n dweud ydi, nad ydi mae'n gweld sy'n gallu pi fynd allan i siarad am iaith a diwylliant, so mae pobl yn dioddau isio bwyd. Ac mae'r erthygla yma gan Ambrose Webb a Saunders Lewis yn sôn am eu math penodol nhw o genedlaetholdeb, lle maen nhw yn edrych nôl i ryw orffennol disgwyl yn Nghymru yn yr oesoedd canol ar bonedd, felly. Mae hynna'n rhwystyr mawr iddi hi. Ond be lai wneud, disgwyliad HR, sy o'r un cefndir a hi, wrth gwrs, cefndir chwarelyddol, oedd yn chwarelwr, oedd o babi chwarelwr, oedd o'n bod yn chwarelwr ei hun. Ac di'r llythyr o ddim di gadw ei atab o. Ond be mae hi'n dweud, mae'n recordiad sy'n ar wefan Cymdeithas Hanes Plaid Cymru. Mae hi'n sôn o fanno ac yn dweud bod o wedi atab gyda fo a bod o'n batrwm o lythyr. Bod o gwbl synhwyrol a bod o wedi atab bob un o'i ei hameuon hi. Ac oherwydd iddo fan ma do, mae hi'n ymuno. Ond mae hynny blwyddyn y ddiweddarach. I fynd yn ôl at y ddynes gyntaf gynna ni, Mas Williams, oedd hi hefyd yn awyddus i apelio at y gosgod gwaith yn doedd ac at bobl Morgannwg er enghraifft. Oedd, mae hi'n deud bod rhaid ennill y werin y Saesneg, rhaid defnyddio Saesneg i ennill nhw i'r archos. A mae'n defnyddio esiampl werddon i drio gadarnhau i dadleuon. Mae hi hefyd yn awyddus i weld merched yn cymryd rhan mwy blaenllaw yn gwleidyddiaeth. Mae'n unwaith eto'n cymharu, o gysio dyfynu, ddim dyfynu nawr, ond Ar y sleid nhw. O, dwi'n dar yn ôl, gael. Mae hi'n... Hwna, da. Nawr, o ie, no. Ia. Sgwenniad HR eto, sut gath y blaid ennill merched Cymru i'r iaith. Mae nhw rwan ar ei gliniau'r Saeson, mae nhw llawer gwaith a dynion Cymru. Yn Iwerddon, mae'r merched yn fwy dwadgarol na dynion yn dweud. Hynny yw, a ddylen ni ddweud nhw am Mas, y peth allweddol mae hi'n neud ydy, mae'n gwirionedd yn sicrhau goroesiad y blaid yn ystod y degawdau cynnar, oherwydd bod hi fod yn defnyddio ei harian i gadw'r blaid i fynd. Mae hi'n cyfrannu symiau sy'n cyfateb i 2,000 o bunnodd i'r Ddraig Goch. Mae hi'n talu am... Ni'n talu han o gyflog HR, dwi'n meddwl, mae hi'n gyson yno yn y montoleni ariannol. A mae Saunders Lewis ei ffin yn dweud, heb ddoddion ariannol Mas, fydde'r blaid ddim wedi goroesi. Felly dyna dyfoli Mas Williams, ond be am y ddwy arall, be am Elizabeth Williams i dechrau? Mae hi'n diflannu o'r stori amlwg yn y weddol ddian wedyn. Doedd hi na gyda John ddim yn yr ysgol Hag yn sa, doedden nhw ddim o llewi pan sefydlu gwaith. Ond mae'n amlwg bod hi dal yno yn y Cendrir. Mae yna gyfres o lythyrau pan ydi hi a DJ yn y 60au, mewn blynyddoedd wedyn. Ac mae o'n fwynhau yn chafod hi ddim o'r gydnabyddiaeth. A bod o'n sylweddoli mae hi oedd yn gweithio yn y Cefndir a bod gen hi'r cydwybod mawr. Mae'n arebra hi rwy'n bod yn llanu. A mae bywyd i ar ôl hyn yn dangos dipyn o hynna, dydy? Mae chyfraniad hi... Mae'n weithgar, mae hi yn enwedig yn weithgar yn y blaid yn lleol yn ardal y Cydydd a Gweler Garth. A mae chyfraniad hi'n ehangach na hynny, mae'n gwirionedd. Mae hi'n ymladd dros ehangu addysg Gymraeg. Mae hi'n dylanwadol yn sefydlu Undeb y Cymdeithas Athrawon Cymru, ICAC. Mae ysgol Gymraeg gyntaf Cydydd Bryn Tar yn mwy na thebyg yn cael ei henwi ar ôl Griffith John ac Elizabeth sydd Bryn Tar. Yn ystod y dirwasgiad wedyn,
mi oedd yn arfer cyffredin, mae'n debyg, ond mi oedd, wnaethon nhw neilldio safes yn y tŷ i hyfforddi gwragedd dynion di-waith greu cwltiau, a wedyn gwerthu rheina i siop David Morgan yn Dybydd, a wedyn ymlaen i siop Liberty yn Llundain. Mae ffordd o greu arian i'w cynnal nhw mewn cyfnodau caled. Especially oedd hi'n a mae'n debyg hefyd bod Iorwerth Pete, Sylvanus yn Pagan, oedd hefyd yn aelod cynnar o blaid, yn ymwelydd cyson a'r ddau yn Bryn Taf, a bod y syniad o greu St Pagan hefyd wedi dod lan o cael ei wyntyllu gan Elizabeth a Gynte. Wedyn mae cyfraniad i'n amlweddol iawn. A eto, ar ei marwolaeth hi, maen nhw'n gadael y tŷ i'r blaid. So, felly oedd mae'n gadael etifeddiad gyfoethog iawn yn llythrennol a ffiguddol yn dda. A be am Mai Roberts? Ie, ti eisiau mi sôn am Mai ddiwedd ta? Mae'n mynd y wael yn webol dian ar ôl y cyfnod sefydlu yma, dydy. Mae'n dweud hynna, de. Pwysa mesur pa mor bwysig oedd ni jyst yn stori'r blaen di ddechrau, a'r god at ei gilydd a cyfarfod. Pa mor bwysig oedd hynny? Wel, heb Mai, fydde na ddim uno wedi digwydd fel y gnathau. Mae'n bosib os fe wedi digwydd, ond hi oedd yr ystogyr drwy gyfarfod Ted, drwy gyfarfod Saunders, drwy nabod HR, heb hir dildolen gyswllt adweddol. A wedyn, cadwys oedd y Mai wedyn, dwi'n meddwl bod yn dadlennol rhai erthyglau mae'n sgwennu yn y ddraig goch, bod pethau fel hawliau merched yn bwysig iddi hi. Dwi'n mynd o dyfyniad, mae wedi i ddarllen, ond mae'n hapus ei os o man. Ond mae hefyd yn bwysig iawn o ran crefwydd gwleidyddol yn Ydy, mae Lewis Valentine yn deud am hynny, bod nhw'n dibynnu arni hi am bethau fel ystadegau a gwybodaeth i mwydo i'w haraethiau nhw. A mi oedd ganddi brofiad gwleidyddol fel o'n i wedi sôn am trefnu ymgyrch E.T. John yn Brycheiniog, so i'n troi yn y byd gwleidyddol beth bynnag. Mae Valentine ei hun yn dweud, yn ei distengar, roedd dwi'n cyswad arnom i ddal ati pan oedd ddim yn digaloni at yn teisi dwylo, ac roedd hi'n oleini ac yn llywennydd ym mhob pwyllgor a chynhadledd. A dyna ddawn oedd ganddi i nithio'r gwir ar gau, a droion fe'n harbedodd ac can gwag pan oedd doethion yn fwy ddw gynor i ni. Felly mae'n amlwg yn eithaf i ffar, y Valentine yn enwedig yn meddwl dipyn ohoni fel yn dyrsiwr gwleidyddol. Ond wedyn, Gwen, oedd ti'n dweud mi gafod i broblemau echu. Do, ond eisiau oedd yn rhywbeth gwisgach yn ei dweud na hynny. Oedd hi Llundain, fel da ni wedi sôn cynt, yn ymwneud efo'r gobl yma yn Llundain felly. Wel, un peth oedden nhw'n deimlo yn y misoedd a'r blynyddoedd cyntaf yma ydy nad oedden nhw ddim wedi gallu denu gwleidyddion hwnna'n i'r rei oedd cyn aelodau seneddol. E.T. John ei hun yn un, doedd o ddim wedi, oedd o'n gefnogol, ond nath o ddim dod yn aelod. Ac oedden nhw'n teimlo dylen nhw gael rhywun felly. Ac yn y pen draw, Mai oedd un fflwyddo i bennu Jack Edwards o'r enw fo, y pin aelod seneddol. Oedd wedi cefnogi y mesur o E.T. John, mesur ymreolaeth E.T. John yn 1914. Un o'r... Ie, Jack Edwards, oedd yn aelod seneddol ffyddfyddol Aberafan, oedd yn cefnogi y mesur ymreolaeth, ond mi goffodd ei sedd i Ramsay MacDonald yn do. A wedyn oedd o'n ddim yn aelod seneddol ar y pryd, oedd pan gath ei recriwtio gan Mai. Na, ond mae'n amlwg bod o'n dal i ymwneud ar hyn o fedwyr. Dach nhw Mai sgwennu CHR yn dweud, sgerwch ffurfwen y melodi ato fo i glwb yr Rhyddfrydwyr. A rwy'n Oedd yna ddim yn o swp i fi, oedd ddim yn o swp i'r blaid gael rhywun o Galliford, Jack Edwards yn aelod, a hi oedd yr un. A rhywun arall nath Mai recriwtio oedd y banwr Alun Pyw. Alun Pyw ddath yn ffigwr blaenllaw wedyn yn y 40au, deddf y llysoedd, a ehangu'r Gymraeg mewn gwasanaethau cyfraith yn Nghymru. Felly a hefyd, dylen ni ddeud am Mai, hefyd,
bod hi'n, ath i weithio WYCA yn y diwedd am gyfnod, ac bod hi'n frwd iawn dros anlu merched. Y mudiad ar gyfer merched sy'n dan gyfer Ac mae'n dweud, a drothwy rhoi y bleidlais i ferched ifanc yn etholiad 29, mae'n dweud, nac yng nghofiad chwaith fod gan y blaid pithau dyletswydd y merched ifanc, sy'n dechrau i bywyd gwleidyddol. Iddi hi mor fraint o rodd iddi'n gwleidyddiaeth Gymreig ei dysgu o'r gychwyn i edrych ar faterion addysg, iechyd, cwestiwn tai ac ati, o safbwynt Cymru ac nid o safbwynt Lloegr. Felly mae hefyd yn sôn am bwysigrwydd y hawliau iechyd merched ifanc wrth roi genedigaeth ac ati. Ond mae hynna'n dathlus iawn yn dod ar ddau lini'n at ei gilydd, ydy cenedlaetholdeb a hawliau merched. Felly, un cwestiwn olau ddau na chi. Taser merched yma wedi cael se mwy blaenllaw yn y blaid reit yn y dyddiau cynnar. Fysa ni wedi cael mwy o siap ar nimeria dynion. Iriad efo. Wel, mi oedden nhw'n gwrando ar ei syniadau nhw. Oedd math yn ogystal ar ei pres, mi oedd hi'n cythyru, ac oedd hi'n awgrymu syniadau bod angen mwy o deuludd i propaganda, ffurflenni a pethau felly. A ni gynnu ni bod hi'n awgrymu a beth dylai bod ynddyn nhw, ond oedd hi'n dewa, ac mi na i dalu amdanyn nhw hefyd felly. So mi oedden nhw'n gwrando arni hi, felly mi gafon nhw so anwad hefyd, Diolch yn anhebyg i'n blaid i hun yn yr ystyr. Gath y blaid ddim llwyddiant etholiadol, ond mi gafodd hi ddylanwad deallusol y mwy na'r hyn oedd yn ddamasiadol yn etholiadol. So fod y beth hynny'n adeg. A mae hwnna'n dod ar ddau lun yn ôl at i gynnu eto, felly nawr i gadael i fanna. Diolch yn fawr iawn i'r ddau. Na chi diolch i'r archif am drefi hefyd. Cyn i ni orffen, a diolch yn iawn i'r ddau, mae Rob Phillips o'r archif jyst eisiau sôn chydig bach am, bwynt berthnasol iawn. Wel, jyst eisiau gweud, fel diolch yn fawr yn bod heddi, fel rhan o'r gweithgaredda ni i nodi canmlwyddiant y blaid, dyn ni wedi creu adnodd newydd ar ein gwefan, sef llinell amser o Plaid Cymru o'r 1925 i Lenin, a ni wedi digido nifer fawr o ddogfennau, yn anffodus, a ni wedi meddwl at y trafodaeth, ddim wedi digido receipt Barabrit Somers Lewis, ond fi deall pam erbyn hyn, dwi ddim yn casgadu ni. Ond, wedi digido nifer... Mael, yn y llyfrgell maw nhw, y receipt. Ie, ydy. O, na ni, fe rhaid i ni wneud na. Papura Griffith John Williams. Reit, ysgai cyfeirnod, neu sicr yn ei, fi'n credu Mae'n fael iawn. Papura mo Barabrit. Ac fydd o ar fwydlen caffi Bendinas yn y sefydliad o fewn gyn. A se wel, dwi'n werth yn y siop fyd. Mae bwyd di ailyd. Mae rhaid i wneud, so, bendant. Ond dyn ni wedi digido, enghraifft, chofnodion cynnar y blaid, manifestos, rhai coddiadau polisi, areithiau gwahanol ac ati. Mae'n adnodd ffantastig. Mae ar gael ar wefan y llyfrgell, llyfrgell.cymru/Plaid Cymru Cant. Please ewch i weld e, mae'n wych o beth, ni'n falch iawn. Mae'n rhai pethau ychwanegu o hyd, ond ni wedi lansio fe ers ddo, a mae'n werth gweld. So, na gyd hoffwn i weid nawr, diolch yn fawr iawn i'r panel, i Arwel Gwen ac i Dylan am trafodaeth gwych, ac fi'n credu digwyddiad addas iawn ar gyfer y canmlwyddiant. Diolch yn fawr iawn.